mètres et demi, ce qui n'était pas grand pour son âge. Seul le bout de ses pieds dépassait du trou d'écorce. Il ne bougeait pas. La nuit l'avait recouvert comme un seau d'eau. Toby regardait le ciel percé d'étoiles. Pas de nuit plus noire ou plus éclatante que celle qui s'étalait par flaques entre les énormes feuilles rousses. Quand la lune n'est pas là, les étoiles dansent. Voilà ce qu'il se disait. Il se répétait aussi, s'il y a un ciel au paradis, il est moins profond, moins émouvant. Oui, moins émouvant. Toby se laissait apaiser par tout cela. Allongé, il avait la tête posée sur la mousse. Il sentait le froid des larmes sur ses cheveux près des oreilles. Toby était dans un trou d'écorce noir, une jambe abîmée, des coupures à chaque épaule et les cheveux trempés de sang. Il avait les mains bouillies par le feu des épines et ne sentait plus le reste de son petit corps endormi de douleur et de fatigue. Sa vie s'était arrêtée quelques heures plus tôt et il se demandait ce qu'il faisait encore là. Il se rappelait qu'on lui disait toujours cela quand il fourrait son nez partout. Encore là, Toby? Et aujourd'hui, il se répétait à lui-même tout bas. Encore là? Mais il était bien vivant, conscient de son malheur plus grand que le ciel. Il fixait ce ciel comme on tient la main de ses parents dans la foule à la fête des fleurs. Il se disait, si je ferme les yeux, je meurs. Mais ses yeux restaient écarquillés au fond de lacs de larmes boueuses. Il les entendit à ce moment-là et la peur lui retomba dessus d'un coup. Ils étaient 4, 3 adultes et un enfant. L'enfant tenait la torche qui les éclairait. Il est pas loin, je sais qu'il est pas loin. Il faut l'attraper, il doit payer aussi, comme ses parents. Les yeux du troisième homme brillaient d'un éclat jaune dans la nuit. Il cracha et dit « On va la voir, je vais voir qui va payer. » Toby aurait voulu pouvoir se réveiller, sortir de ce cauchemar, courir vers le lit de ses parents et pleurer, pleurer. Toby aurait aimé qu'on l'accompagne en pyjama dans une cuisine illuminée, qu'on lui prépare une eau bien chaude avec des gâteaux en lui disant « C'est fini mon Toby, c'est fini !» Mais Toby était tout tremblant, au fond de son trou, cherchant à rentrer ses jambes trop longues pour les cacher. Toby, 13 ans, poursuivi par tout un peuple, par son peuple. Ce qu'il entendit alors était pire que cette nuit de peur et de froid. Il entendit une voix qu'il aimait, la voix de son ami de toujours, Léo Blue. Léo était venu vers lui à l'âge de 4 ans et demi pour lui voler son goûter. Et depuis ce jour, il avait tout partagé, les bonnes choses et les moins drôles. Léo vivait chez sa tante. Il avait perdu ses deux parents. Il le gardait de son père, Elblou, le célèbre aventurier qu'un boomerang de bois clair. À la suite de ses malheurs, Léo Blue avait développé au fond de lui une très grande force. Il semblait capable du meilleur et du pire. Toby préférait le meilleur, l'intelligence et le courage de Léo. Toby et Léo devinrent bientôt inséparables. À un moment, on les appelait même Toby et Léo. comme un famille. Un jour, alors que Toby et ses parents allaient déménager vers les basses branches, ils étaient restés cachés tous les deux, Toby et Léo. dans un bourgeon sec pour ne pas être séparés. On les avait retrouvés après 2 jours et 3 nuits. Toby se souvenait que c'était une des rares fois où il avait vu son père pleurer. Mais cette nuit-là, alors que Toby était blotti tout seul dans son trou d'écorce, ce ne pouvait pas être le même Léo Blue qui se trouvait à quelques mètres de lui, brandissant sa torche dans le noir. Toby sentit son cœur éclater quand il entendit son ami hurler. On t'aura, Toby. La voix rebondissait de branche en branche. Alors, Toby eut un souvenir très précis. Quand il était tout petit, il y avait un puceron apprivoisé qui s'appelait Lima. Toby montait sur son dos avant de savoir marcher. Un jour, le puceron s'arrêta prudemment de jouer. Il mordit Toby très profondément et le secoua comme un chiffon. Maintenant, Toby se souvenait de ce coup de folie qu'il avait obligé à ses parents de se séparer de l'animal. Il gardait dans sa mémoire les yeux de Lima quand il était devenu fou. Le centre de ses yeux avait grandi, comme une petite mare sous la pluie. Sa mère lui avait dit « Aujourd'hui, ça arrive à Lima. Mais tout le monde un jour peut devenir fou. On t'aura, Toby !» Quand il entendit une nouvelle fois ce cri sauvage, Toby devina que les yeux de Léo devaient être aussi terrifiants que ceux d'un animal fou. Oui, comme des petites mares gonflées par la pluie.